Aja galau ayam bae bahagia. Nah, ini adalah ayam bahagia 71 Haja Sunarti, tepatnya di Jalan Syarif Abdurrahman, dekat dengan Rumah Sakit Pelabuhan. Aduh, sambelnya ini, lala, bikin kangen. Seporsi sambal besarnya 5.000. Untuk ayamnya 20.000. Di sini ayam kampung ya, dan rasanya itu empuk. Bumbunya meresap sampai ke tulang-tulangnya. Mari kicap, mari kita coba. Kita tumplek semua sambelnya. Jangan lupa berdoa ya sebelum makan. Bismillahirrahmanirrahim. Enak tenan. Jangan lupa mampir ya kalau ke Cirebon.